Om Swastiastu, titiang Dayu Friska, sané mangkin jagi pacang ngwacén silih sinunggil puisi kekawian saking IDK Raka Kusuma. Sadurungnyané titiang matur suksema niki majeng ring semeton titiang ring Staf Mpu Kuturan sané sampun prasida micayang titiang galah, santukan titiang néwék puniki nénten naenin ngwacén puisi, santukan ri tepengan mangkin mugi-mugi prasida ngicén silih tunggil, napi wastan sumbangan sakadi punika nggih, majeng ring kasusastraan Bali modern, inggih punika puisi Bali. Malih jebos, yéning wénten kekirangan utawi menawita nénten ledang arsa ring kayun, titiang nunas geng rena pangampura. Puniki silih tunggil puisi sané kawacén, mamurda Kota Palekadan. Niki kekawian saking IDK Raka Kusuma. Menawita sami sampun uning sira IDK Raka Kusuma puniki silih sinunggil pangawi sastra sané makwéh pisan taler madué karya sastra, taler sampun kaloktah taler ring masyarakat Bali, kénten nggih. Kota Palekadan. Titiang I Déwa mapasahan tongosé majohan. Surat ané ngranayang paek iraga. Diastun mapasahan makudang-kudang segara. Sing suraté abulan ané liwat, magatra iraga. Di Prancis, makejang melah, makejang malengis, makejang makenyah, ngulapin paliatan. Baan geguyon titiang ngwales, awanan lipia tekén Kota Palekadan. I Tuni nelpon I Déwa. Kota Palekadan. Apa ento Kota Palekadan? Ané tawang titiang tuah kota préman, tuah kota préman. Negak di ampiké. Nlektekang bulan, merawat unduké pidan. Peteng dugasé ento bulan Mei. I Déwa teka, muané barak gati, kedeg pesan ngraos tan parerenan. Kota préman, kota préman. Nelpon I Déwa buin maniné. Ngorahang di kapal pesiar ané nyelajah segara, ngorahang kenehné dukita. Di ampiké majujuk, nglektekang langité masunaran. Buin merawat unduké pidan. Disubané makelo sing teka, ngirim surat I Déwa. Magatra jenek ring Paris. Sig guminé setata ngesiuhang ba manis. Sekat ento titiang Déwa jenek ring Paris. Sig guminé setata ngesiuhang ba manis. Sekat ento titiang I Déwa ngutus surat pinaka duta. Sekat ento titiang I Déwa saling kirim surat. Setata isin surat I Déwané tan mari-mari ngorahang dukita, tan kadi dukita ulian sakit ati tekén kota palekadan padidi. Masadah di sendin ampiké. Nlektekang remawa mauyagan. Merawat I Déwa majalan. Paliatin rawang sawang tindakan I Déwané gancan. Matakon titiang di keneh sarwi nyusin paos. Buin lakar magedi Déwa. Nyujur joh sajoh-joh tongos megat makudang-kudang segara. Aidupan nongos ditu I Déwa. Aidupan sing mawali mai. Aidupan nyanang dukita, aidupan nyakit ati. Kota palekadan. Iragané suba luung, suba jani. Lakar orahin di kacunduké dini. Jumah di Jalan Surapati. Inggih, matur suksema titiang majeng ring semeton FB sané sampun nyarengin soréné mangkin, wénten Pak Gedé Nala, wénten taler Kunti wau, wénten taler Adi Putra. Ledangan titiang, santukan titiang kapertama niki ngwacén puisi Bali, Mugi-mugi ring galahe sane pungkuran malih, prasida malih titiang nyarengin ring ngwacen puisi Bali puniki ring setah Empu Keturan. Kirang langkung menawita yening wenten kekirangan titiang, mugi-mugi ring galahe mangkin semeton titiang sareng sami prasida memberikan masukan, kritik, mangda ke depannya bisa lebih baik lagi.